Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau lub sij hawm ntawm no, kuv kuj muaj caij muaj nyoog yuav los mus tham txoj me dab neeg Zoov Toog ntu txuas ntxiv tom ntej no uas yog ntu rau kiag lawm thiab. Yog li ntawm no, thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los mus nrog kuv mloog txoj me dab neeg Zoov Toog ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav muab nws tham mus tau zoo li cas. Yog li ntawd tsis xav nkim lub caij nyoog ntev thiab ntau, thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus peb mus mloog txoj me dab neeg Zoov Toog xws li tom ntej no. Thaum lub sij hawm no, ces noog daj quaj zawm zaws, ho tej me liab me cuav mas kaug zawm zaws, khiav mus rau ub rau no tag, nce rau puag pem roob tag li lawm. Ces nyob rau hauv lub kwj ha tsawb ntawm no mas nrov vig vaj vag, cuag li muaj ib tug txiv tais ntxhw los mus nplawm cov tsawb ntawm no mas nrov cuag tsi xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag, ces txawm yog Zoov Toog thiab Zoov Toog tus xib fwb nkawd tuaj mus rau hauv lub hav tsawb ntawm no, ces thiaj tau tuaj mus sim Zoov Toog cov khawv koob uas yees cev mus ua tsov ntawm ntawd, seb Zoov Toog nws ho puas yuav muaj peev xwm siv tau cov khawv koob ntawm no. Tiam sis thaum lub sij hawm uas Zoov Toog siv, Zoov Toog thiaj li yees tau ib tug txiv tsov uas loj tshaj plaws li. Zoov Toog txawm yees kiag tau ib tug txiv tsov txaij nraug khav luaj nkaus li ib tug phaw tus ntug ntawd. Qhov muag mas luaj nkaus tais uas, pob ntseg mas luaj nkaus ntxuav, txaij nraug khav. Ces thaum no Zoov Toog thiaj li tau dhia mus npuaj cov hav tsawb liab ntawm no, nrov pig pig poog poog, cuag li muaj ib tug txiv tais ntxhw los mus tsoo lub hav tsawb liab ntawm no, mas cuag li lub hav tsawb ntawm no mas ntsoog tag li. Zoov Toog txawm dhia ntaus cov hav tsawb ntawm no los yog dhia npuaj cov hav tsawb ntawm no yam ntes loo li haus tag nrho ib kab luam yeeb ntawd ntag. Ces thaum no Zoov Toog thiaj li rov qab zam zis los mus ploj ntais rau tom sab pob zeb. Ua li cas thaum tshwm plaws sab nrad, rov qab tshwm plaws ib tug tub hluas uas zoo nraug ntxiag, ces txawm yog Zoov Toog ntag. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Choo pom tau hais tias Zoov Toog nws kawm tau cov txuj ci ntawm no yam zoo thiab npliag kawg nkaus li lawm, ces Nyiaj Choo thiaj li hais rau Zoov Toog hais tias, Me tub Zoov Toog, zaum no koj kawm tau kuv tej txuj tej ci yam tiav log lawm ntag. Txij hnub no lawm tod, ces tej zaum kuv yuav tsis muaj txuj muaj ci yuav qhia rau koj ntxiv lawm. Yog koj xav paub kom ntau tshaj ntawm no, ces tej zaum koj yuav tau mus kawm koj ntxiv lawm xwb. Es kuv tej txuj tej ci, ces kuv twb muab qhia tag nrho rau koj li txhua tsav txhua yam uas kuv tau qhia rau koj yav tas los, los txog ntua rau hnub no, ces ntawm kuv tus kheej kuv tsuas muaj peev xwm kawg li ntawm no lawm xwb. Ces Zoov Toog thiaj li hais rau Nyiaj Choo hais tias, Ua tsaug xib fwb, qhov uas koj tseem qhia koj tej txuj tej ci rau kuv. Kuv cog lus rau koj hais tias koj tej txuj tej ci ntawm no kuv yuav coj mus siv yam kom dawb huv pab tib neeg Hmoob mus rau txhua txhia qhov chaw. Kuv yuav tsis muab koj tej txuj tej ci ntawm no coj mus ua tej yam tsis zoo. Yog hais tias hnub twg kuv tseem muab koj tej txuj tej ci ntawm no coj mus tua ib tug tib neeg uas yog tus tib neeg dawb huv thiab tsis muaj kev txhaum kev npam, thov kom lub ntuj rau txim rau kuv. Thaum lub sij hawm uas Zoov Toog nws los mus hais thiab los cog lus txhua tsav txhua yam li ntawm no rau Zoov Toog tus xib fwb Nyiaj Choo ntawd, ces Nyiaj Choo thiab Zoov Toog nkawd thiaj li tau rov qab los puag nram teb no. Ces nkawd txawm los tu nkawd cov khoom, nkawd thiaj li tau rov qab los rau puag pem zos no lawm. Ces nyob rau qhov ntawm no kuv yuav los tham txog ib qho teeb meem uas thaum lub sij hawm uas Zoov Toog thiab Zoov Toog tus xib fwb nkawd tuaj mus rau puag nram teb tuaj mus kawm khawv koob ntawd lawm ces, nyob rau pem Zoov Toog los yog tias Nyiaj Choo lawv lub zos ntawd ntag, txawm muaj ib tug txiv tsev. Tus txiv tsev ntawm no lub npe hu hais tias Paj Cawv no. Ces tus yawg Paj Cawv ntawm no, nws kuj mus ua ib daim teb uas nyob tsis deb tsis ze rau ntawm lawv lub zos no thiab. Mus li ntawm lawv lub zos no mus rau ntawm tus yawg Paj Cawv no daim teb, ces yuav mus li ntawd 3 xuab moos kev ntawd ntag. Nws daim teb ntawm no ces txawm yog ib daim teb pob kws. Ces nyob nyob muaj ib hnub, ces nws thiaj li tau hais nws tus tub nrog rau nws tuaj mus saib nkawd daim teb pob kws ntawm no, es tuaj mus saib seb ho puas yuav fab li cas, es yog tsam ib ntsis fab ces thiaj yuav tau tuaj mus luaj no. Ces thaum lub sij hawm uas nkawd tuaj mus txog rau ntawd uas lawv daim teb pob kws ntawd no, ces tus yawg Paj Cawv ntawm no thiaj li txawm mus ncig tej qab teb luag teb, mus ncig saib daim teb pob kws ntawm no. Thaum uas nws ncig ncig mus txog ntua rau puag pem luag teb, ces ua li cas nws txawm pom ib tug hneev nyuj qus ua nyuam qhuav los mus hla kiag hauv daim teb pob kws no, ces txawm muab tus yawg Paj Cawv ntawm no cov pob kws noj ua lwj ua liam li ntawd dhau plaws rau puag tom ntug teb lawm. Tus hneev nyuj qus ntawm no ces raws li saib xwb, nws nyuam qhuav los dhau kiag lub sij hawm thaum uas yuav luag pom kev ntawd xwb ntag. Vim rau qhov hais tias nyuam qhuav tsuj saib tus hneev taw ces cov av uas nws tsuj ntawd ces tseem tshiab khiv xwb ntag. Ces thaum uas tus yawg Paj Cawv no pom tau hais tias tus nyuj qus ntawm no nyuam qhuav los mus dhau plaws xwb, ces nws thiaj li tau khiav los mus nram tsev teb no los mus hu nws tus tub. Ces thaum no nws twb hu nws tus tub los txog, ces nws txawm hais rau nws tus tub hais tias, Ob, me tub, kuv mus ncig puag pem luag teb pem, kuv txawm mus pom ib tug hneev nyuj qus mas loj tshaj plaws li, nyuam qhuav los mus dhau plaws kiag lawm xwb tiag. Tej zaum ntshe hnub no wb tsuas saib teb li ntawm no xwb, es wb rov qab mus rau puag tom zos mus hais ob peb tug kwv tij thiab, es tej zaum peb yuav tuaj mus raws tus nyuj qus ntawm no na, es wb cia rov qab mus tom zos tam sim no. Thaum no ces tus yawg Paj Cawv ntawm no thiab nws tus tub, nkawd thiaj li tau rig ntxiag nraws nroos rov qab rau puag tom zos no. Thaum lub sij hawm uas los txog tom zos no ces tus yawg Paj Cawv ntawm no nws txawm ncaj qha mus yaum kiag nws ib tug kwv uas yog tus kwv hauv tsev kiag xwb ntag. Ces thaum no tus kwv ntawm no lawv kuj tau mus yaum li ob peb tug kwv tij, lawv muaj li ntawd plaub tsib leeg ntawd ntag. Ces lawv thiaj li tau taug kev taws rov qab tuaj mus rau puag tom teb, tuaj mus rau tom uas tus yawg Paj Cawv no daim teb, tuaj mus raws tus nyuj qus ntawm no lawm, seb ho puas yuav raws tau tus nyuj qus ntawm no. Vim nyob rau lub caij nyoog ntawm no mas cov tsib nyuj qus ntawm no tau tau nqi tas zog, thiab nrog ob tug kub nyuj qus ntawm no los kuj tau tau nqi tas zog. Vim lub caij nyoog thaum no ces txawm muaj cov laus pav Suav uas tuaj ua lag ua luam, yog hais tias leej twg muaj cov tsib nyuj qus thiab ob tug kub nyuj qus ntawm no, ces lawv yuav muab nyiaj siab thiab lawv yuav yuav kim tshaj plaws li. Ces yog li ntawm no, tus yawg Paj Cawv ntawm no thiaj li kub siab lug, ces thiaj li tau yaum nws ib pab kwv tij, lawv txawm tuaj mus caum tus nyuj qus ntawm no lawm. Ces thaum lub sij hawm uas lawv tuaj mus txog ntua rau ntawm uas ntug teb, ces lawv txawm pib taug tus hneev nyuj qus no mus lawm zuj zus. Lawv twb tau taug tus hneev nyuj qus ntawm no mus tau li ob hnub, tiam sis yeej caum tsis cuag tus nyuj qus ntawm no kiag li. Ces nyob rau hnub thib peb lawv txawm tau taug tus hneev nyuj qus ntawm no mus txog rau ib lub zoov dub. Lub zoov ntawm no yog ib lub zoov uas loj tshaj plaws li, cov ntoo mas ob puag peb puag yeej tsis tag li, thiab txawm muaj cov hmab uas luaj nkaus thoob dub sib ntswj nrov qev rau puag saum ntsis ntoo, mas tib tsob ntoo ntxhov nphoov, hnov tej me liab me cuav mas quaj thiab kauv zom zaws puag saum tej hauv tsua tuaj xwb. Ces thaum lub sij hawm uas lawv tuaj poob nroos rau hauv lub hav zoov ntawm no lawm, ces zoo li lub hav zoov no txias kawg nkaus li. Ces yawg Paj Cawv nws kuj yog ib tug uas laus tshaj plaws ntawm lawv pab no. Ces yawg Paj Cawv thiaj tau hais rau yawg Paj Cawv tus kwv uas yog Faiv Ntaj hais tias, Ob, kwv Faiv Ntaj, lub zoov ntawm no nws txias thiab zoo nkaus li txawv kawg nkaus li. Yog li ntawm no, peb tsum tau ceev faj ua dab tsi tau xyuam xim. Ces thaum no Faiv Ntaj uas yog yawg Paj Cawv tus kwv thiaj li txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug. Ces thaum no lawv txawm taug tus hneev nyuj qus ntawm no mus dhau plaws li ob peb lub kwj ha rau puag sab tom ntej xwb. Ces thaum lub sij hawm no lub hnub los kuj dai ncuv puag tim npoo ntuj yuav tsaus ntuj lawm ntag. Ces thaum no lawv kuj los poob rau ntawm ib tug kwj ha uas muaj dej. Ces yawg Paj Cawv thiaj li hais rau cov kwv tij ntawm no hais tias, Ob, cov hluas, peb los mus txog rau ntawm tus kwj ha no lawm, yuav mus ntxiv los zoo nkaus li lub ntuj yuav tsaus lawm thiab. Ces ntawm no thiaj li muaj dej, yog li hmo no ces peb so rau qhov ntawm no, es nyob rau tag kis peb mam li rov qab taug tus hneev nyuj qus no mus ntxiv. Ces nyob rau hmo no lawv thiaj li tau pw so rau ntawm lub kwj ha ntawm no. Ces thaum no ob peb tug kwv tij uas hluas zog ntawd lawv txawm mus txiav tsuag tsuag ntoo coj mus tua tsuag tsuag ua ib lub tsev pheeb suab. Ces thaum no txawm muaj ib tug kwv tij uas muaj hnub nyoog li ntawd 27 28 ntawd ntag, Tus ntawm no nws kuj tseem yog ib tug hluas xwb thiab, ces nws tsis tau paub txog kam kev uas yog hav zoov hav tsuag. Ces thaum no yawg Paj Cawv lawv txawm txib tus hluas ntawm no kom nws mus txiav seb puas tau ob peb tug taws los yog mus xyuas taws los, es thaum lub sij hawm tsaus ntuj lawv thiaj li tau rauv. Ces thaum no tus hluas ntawm no nws txawm mus txiav taws, nws txawm txiav taws tuj tawb tuj tawb, ua li cas txawm hnov ib lub suab phim ntxhe tuj tawb tuj tawb thiab. Tiam sis tus hluas ntawm no nws kuj xav hais tias tej zaum nws txiav es ntshe ntxhe puag tim tej kwj ha tuaj xwb. Ces nws txawm txiav tsuag tsuag tus taws ntawm no tag nrho, ces nws tsis hais tias muab cov taws ntawm no kwv zoo zoo los muab nqa zoo zoo los xwb, nws txawm muab cov cav taws ntawm no rub lwj rub lias los mus nrov kig kig kuag kuag los mus rau puag nram qhov chaw uas lawv pw ntawm no. Ces thaum tus hluas no nws muab cov taws no rub lwj rub lias los ti nkaus nram chaw pw no, ces yawg Paj Cawv thiaj li hais rau tus hluas ntawm no hais tias, Ob, nej cov hluas no na, ua li cas ua hauj lwm mas ua rau hauv dig li no li? Nyob hav zoov loj loj li no, tsis zoo yuav muab tej taws koj rub ua rau hauv dig li ntawm koj me. Thaum no yawg Paj Cawv txawm muab tus hluas ntawm no ywg ywg ob peb los li ntawm no. Ces thaum no tus hluas no txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ob hlob, es nws muaj li ntawd thiab los? Thaum uas tus hluas ntawm no lub suab lus poob nroos li ntawm no xwb, ua cas txawm hnov ib lub suab thoob nkaus li lub suab pas tas thaum tus hluas no nws pib luag nws cov taws pem roob los yog pib luag nws cov taws pem kwj ha los ntag. Lub suab ntawm no ces txawm nrov kiag ntawm sab kwj ha lawv nyob ntawd rau sab roob sab tid, yam tsis deb tsis ntau thiab ntag. Yog hais tias nyob sab tid hu tus nyob sab tim no ces yeej hnov meej nrias ntag. Ces nyob kiag rau lub sij hawm no xwb, txawm muaj ib tug txiv tsev uas yog nrab neeg ntawd ntag, nws txawm ncaj qha los nres kiag rau ntawd uas yawg Paj Cawv. Nws txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub hlob, ua li cas nyob rau tej hav zoov no twb loj tag npaum no, txawm muaj leej twg tuaj mus tsham zoov tsham tsuag txog rau ntawm no thiab ne? Ces yawg Paj Cawv thiaj li hais rau tus txiv tsev uas nrab neeg ntawm no hais tias, Tej zaum muaj neeg tuaj mus tsham zoov tsham tsuag xwb, tej zaum tsis muaj dab tsi. Tiam sis lub ncauj lam hais tias tsis muaj dab tsi xwb, hauv yawg Paj Cawv nruab siab ces nws yeej ntshai rwg thiab yeej poob siab nthav lawm ntag hais tias lub hav zoov ntawm no loj thiab txias tag npaum li no, tseem yuav muaj leej twg lam tuaj mus tsham zoov tsham tsuag txog rau tej ntawm no thiab. Thiab lub suab uas nrov tid yeej nrov thooj nkaus li lub suab pas tas thaum uas ib tug txiv tsev ntawm no nws mus luag cov taws thiab thaum lub sij hawm uas nws mus sau taws nws luag taws los ntawd ntag. Lub suab tid thiab lub suab pas tas thaum tus txiv tsev ntawm no nws pais luag taws ces nrov sib thooj ib yam nkaus kiag ntag. Ces lub suab ntawd tseem nrov ntev loo ib pliag zog, ces thaum no lub suab ntawd kuj ntsiag lawm, ces kuj nyob ntsiag to, huab cua los kuj tuaj xwb yees ntxiag, zoo li nyob yam tub yees. Thaum no ces yawg Paj Cawv thiaj li tau txib tsuag tsuag cov hluas ntawm no kom lawv los npaj hmo tsuag tsuag noj, es lawv yuav so, tsam tag kis lawv yuav sawv ntxov ntxov rov qab taug tus nyuj qus ntawm no mus ntxiv. Ces thaum lub sij hawm uas lawv los npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho ntawd, ces txawm muaj ob tug hluas twb tshawb hnyo ncaj qha mus pw rau ntawm qhov chaw uas lawv txiav tau ib co nplooj tsawb coj los phua rau, es lawv ua ib lub nyuag tsev pheeb suab ntawd. Muaj ob tug hluas kuj ncaj qha mus pw lawm, vim rau qhov hais tias lawv tuaj mus caum nyuj qus tau ib hnub no ces yeej tsis tau so li, ces sab sab tas zog, ces ob tug hluas ntawm no thiaj li tau mus pw ua ntej lawm. Ces thaum no tseem tshuav yawg Paj Cawv thiab yawg Paj Cawv tus kwv, thiab nrog rau ib tug kwv tij uas ib nyuag hlob zog yawg Paj Cawv tus kwv ntawd ntag. Lawv txawm zaum ntawm ntug cub hauv luam yeeb puj pauv sib tham li li lo lo. Thaum lub sij hawm uas lawv tseem sib sib tham ntawm no, ces yawg Faiv Ntaj nws kuj yog tus uas zaum tuaj rau sab pem uas nyob kiag ntawm qhov yawg Faiv Ntaj zaum ntawm no, ces ntsia ntsoov mus rau phab kwj ha uas pov tas thaum yuav tsaus ntuj, es hnov zoo nkaus li leej twg txiav txiav taws thiab luag luag taws puag sab tid ntag. Ces ua li cas yawg Faiv Ntaj tseem ntsia pom zoo nkaus li muaj ib tug tib neeg uas tawm ib teg tsaus, ces ntsaj thuav puag tim sab kwj ha tid nqis los rau hauv lub kwj ha loj, ces txawm taug lub kwj ha loj hauv nce tuaj mus rau saum tus kwj ha me uas ncaj qha tuaj mus rau pem yawg Faiv Ntaj thiab lawv qhov chaw pw pem no ntag. Thaum lub sij hawm no yawg Faiv Ntaj thiaj li txawm hais rau Faiv Ntaj tus tij laug uas yog yawg Paj Cawv hais tias, Ub tij laug, neb sim saib rau puag nram kwj ha nrad zoo nkaus li muaj ib tug tib neeg uas nws tawm ib teg tsaus, ces ncaj thuav puag nrad taug ncaj nraim nram lub kwj ha nrad tuaj rau pem peb no lawm tiag. Ces thaum no yawg Paj Cawv thiab ib tug kwv tij Ntawm ntawd nkawd thiaj li ob leeg tig loo mus ntsia, ua li cas txawm pom tawm ib teg tsaus ntsab paug puag nrad, nce ncaj qha tuaj mus rau puag saum qhov chaw uas yawg Paj Cawv lawv pw saum no lawm ntag. Ces lub sij hawm no kiag xwb tus kwv tij uas nrog yawg Paj Cawv thiab Faiv Ntaj nkawd zaum ntawm no thiaj li txawm hais rau yawg Paj Cawv tias, Ub hlob, ua li cas twb ntuj teb tag hmo li no lawm, ho tseem pom leej twg tawm rawv ib teg tsaus ntsab paug li ntawd nce tuaj rau puag pem peb no thiab? Ces thaum no yawg Paj Cawv thiaj li txawm hais rau tus kwv tij ntawm no hais tias, Tej zaum ntshe yog qhov pob tawb nrov nrov tid, tej zaum muaj neeg tuaj mus tsham zoov tsham tsuag es lawv tuaj so rau sab tid, es ntshe lub sij hawm no lawv tsuas yog hais tias tuaj mus kab qav los yog hais tias tuaj mus ntaus qav, es ntshe lawv thiaj ntaus qav raws kwj ha tuaj xwb, tej zaum tsis muaj dab tsi, ua siab loj. Tiam sis nyob hauv yawg Paj Cawv lub siab ces nws yeej ntshai rhwv hais tias tus tib neeg uas tawm rawv tes tsau tuaj nrad tuaj mas yuav tsum tsis yog tib neeg kiag li. Tiam sis vim nyob rau ntawm lawv pab no nws yog tus laus tshaj plaws thiab nws yog tus tij tag nrho ntawm lawv lawm, ces nws thiaj li tau ua lub siab tawv qhawv thiab ua lub siab ya loj nteev, txhawm rau kom lawv cov ntawm no thiaj li tsis muaj kev poob siab thiab tsis muaj kev ntshai dab tsi. Ces yawg Paj Cawv thiaj li txawm hais rau yawg Paj Cawv tus kwv thiab tus kwv tij ntawm no hais tias, Neb sim mus tsa ob tug pem soj kom nkawd sawv los peb zaum ntej taw ntawm no. Ces thaum no yawg Paj Cawv tus kwv thiaj li ncaj qha mus tsa kiag ob tug kwv tij pem, tiam sis txawm yuav diaj npaum li cas los nkawd yeej tsis hnov li, tsaug zog cuag tuag lawm xwb. Tsuas yog hais tias tsuas ua paj suj soom suj soom xwb, txawm yuav muab diaj npaum li twg los yeej tsis hnov li lawm. Ces thaum no yawg Paj Cawv tus kwv thiaj rov qab nrov rig los txog ntua ntawm ntug cub, ces txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ob tij laug, ua cas ob tug hluas pem yuav mus tsaug zog luaj li? Kuv twb mus tsa nkawd lawm tiam sis nkawd yeej tsis hnov li, nkawd tsaug zog cuag tuag lawm xwb. Tsuas yog hais tias tsuas ua paj suj soom lawm xwb. Tsis paub hais tias hnub no peb tuaj mus ib hnub no es tsis yog nkawd sab dhau lawm xwb es nkawd thiaj li tsaug zog tag npaum ntawd los xyov yog ua cas lawm. Thaum no ces yawg Paj Cawv thiaj li hais rau yawg Paj Cawv tus kwv thiab tus kwv tij ntawm no hais tias, Yog li ntawd ces kav liam, kav tsij rauv taws loj loj ntawm no nyob tos seb tus tib neeg uas tawm tes tsau ntsaj rhuav nram tuaj seb nws yog leej twg. Ces thaum no lawv tsuas yog hais tias rau siab ntso rauv taws kom cig ntsaj thuav xwb, ces tib plig soj yam ntev loo li noj tag nrho ib pluag mov ntawd xwb ntag. Ces ua li cas tes tsau liab liab ntawd tseem tuaj ze lawm zuj zus, tuaj tshwm plaws kiag. Ua li cas lawv ntsia zoo li ib tug kwv tij Hmoob uas kwv rawv ib rab phom, muaj hnub nyoog li ntawm 40 xyoo ntawd ntag. Ces thaum lub sij hawm uas nws tuaj ze lawm zuj zus, ces nws txawm tuaj tuaj txog ntua rau ntawm uas yawg Paj Cawv lawv lub chaw pw. Ces nws txawm nres ntawd ntsia yawg Paj Cawv lawv tag, ces nws txawm ncaj qha los rau tom yawg Paj Cawv lawv tom no. Ces nws txawm hais rau yawg Paj Cawv lawv hais tias, Ub, cov kwv tij, nej tuaj mus tsham zoov tsham tsuag thiab los? Thaum no yawg Paj Cawv thiaj li txawm teb rau tus kwv tij Hmoob ntawm no hais tias, Ub, yog kawg los mas kwv tij Hmoob, twb yog hais tias peb tuaj mus tsham zoov tsham tsuag xwb thiab os. Es nyob li ntawm koj ne, ho tuaj mus dab tsi? Twb ntuj teb tag hmo li no lawm, ua li cas koj tseem tuaj txog ntawm no thiab? Thaum no tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, nyob li ntawm kuv mas twb yog kuv ob peb tug kwv tij peb tau tuaj mus tsham zoov tsham tsuag, tiam sis peb ho pw nyob rau sab kwj ha sab tid lawm. Es twb vim yog hais tias tej no kwj ha no los muaj muab qav tas zog thiab, es kuv thiaj li tau kab qav khaws qav. Yog li no kuv thiaj li tau pom nej rauv taws ncho ncho pa nyob rau puag pem no, kuv thiaj li tau tuaj saib seb nej ho yog leej twg, es kuv thiaj li tuaj txog ntawm no xwb. Es yog hais tias nej tsis xav li cas no, kuv kuj tuaj puag nrad tuaj thiab no no kawg li, kuv thov los nrog nej ntes taws ib pliag zog, kuv mam li rov qab puas tau. Thaum no yawg Paj Cawv ntsia ntsia tag, yawg Paj Cawv thiaj li txawm hais rau tus kwv tij Hmoob ntawm no hais tias, Ub, kwv tij, tsis ua li cas li os, yog hais tias no no ces kav tsij los tom no los peb ntes taws. Thaum no tus kwv tij Hmoob ntawm no nws thiaj li muab nws tes tsau tib rau rau hauv av xwb ua cas tuag ntais lawm. Ces zoo nkaus li tes tsau ntawm no thaum tuag ces cia li tuag ntais xwb, yeej tsis muaj qhov tias yuav ncho pa thiab yuav muaj txim taws li. Ces nws txawm ncaj qha los zaum kiag rau sab nram qab cub ntag. Thaum no yawg Paj Cawv thiaj txawm nug tus kwv tij Hmoob ntawm no hais tias, Ub, kwv tij, koj ho nyob rau qhov twg? Ua li cas tej hav zoov no loj tag npaum no nej ho tuaj tsham zoov tsham tsuag txog rau ntawm no thiab? Thaum no tus kwv tij Hmoob ntawm no thiaj li teb rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, peb lub zos mas mus ntawm lub zoov no mus li ib tav su kev ces txog peb lub zos lawm, kuj mus tsis deb thiab. Mus rau sab hnub poob no mus ces tsuas li ib tav su xwb txog rau peb zos lawm. Ho nyob li ntawd yawg Paj Cawv lawv ces lawv lub zos ho nyob rau sab hnub tuaj tuaj, ces lawv thiaj li tsis paub hais tias mus ntawd mus rau sab hnub poob es yuav muaj zos nyob ze los nyob deb, ces thaum no lawv kuj tsis paub thiab. Ces tus kwv tij Hmoob ntawm no txawm ntsia ntsia lawv ib tug dhau ib tug, ces nws txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, cov kwv tij, nej tuaj mus tshav zoov tshav tsuag li no es nej ho puas npaj tau luam yeeb tuaj thiab? Kuv ces nyiag los haus luam yeeb tas zog, tiam sis peb kuj tuaj tau ob peb hmo no thiab ces luam yeeb tag lawm. Yog li nej puas npaj tau thiab? Yog tias nej npaj tau ces kuv thov nej ib ob kab luam yeeb haus no. Thaum no ces yawg Paj Cawv ntsia ntsia tus kwv tij Hmoob ntawm no, ua li cas nws yog ib tug kwv tij Hmoob uas txawv tshaj plaws li. Nws lub qhov muag ces ntsia ntsoov ob tug kwv tij uas pw pem no xwb ntag. Thiab tus kwv tij Hmoob ntawm no mas yaim nplaig npuj npawj npuj npawj, ho ib sij nyooj ib lwm ib sij ntxiv kaum ib lwm xwb ntag, zoo li txawv txawv tas zog. Yog li ntawm no, nyob li ntawd uas tus yawg Paj Cawv ntawm no ces nws kuj haus luam yeeb puj pauv puj pauv li ntawd thiab, nws kuj yog ib tug laus uas ho haus luam yeeb thiab. Ces nws txawm xuab tsuag tsuag tau ib tug luam yeeb cev hlo mus rau tus yawg los yog tus kwv tij Hmoob nram no, ces nws txawm txais nkaus yawg Paj Cawv tus luam yeeb coj los txog ntua. Tiam sis ua cas nws ho tsis haus, zoo li los haus nkuv pa, nws cia li muab pov loo tom qhov ncauj, ces txawm muab tus luam yeeb no zom khij khij khooj khooj muab nqos kiag rau hauv plab lawm. Uas yawg Paj Cawv lawv peb leeg ntsia pom tau hais tias ua cas tus kwv tij Hmoob no yuav txawv tag npaum no li, ua li cas muab luam yeeb rau nws ho tsis haus, nws ho muab tus luam yeeb noj tsuag tsuag li ntawd xwb. Ces lub sij hawm no kiag xwb tus kwv tij Hmoob nrad nws tseem rov qab hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, kwv tij Hmoob, kab no zoo nkaus li tsis tshua qab heev a, koj puas muaj lwm kab ntxiv lawm? Yog hais tias muaj no ces thov muab lwm kab ntxiv soj, rau qhov tias kab no zoo nkaus qab tsis tshua muaj ceem na. Thaum no ces yawg Paj Cawv thiaj li hais rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Ub, kwv tij, kuv ces tsuas muaj cov no xwb, yog tias koj tsis haus cov no ces ntshe tsis muaj lawm. Thaum no tus kwv tij Hmoob nrad nws thiaj li taw tes loo rau ntawd, lawv ib rab phom uas lawv muab tso kiag rau ntawd, muab ib rau ntawm lub tsev pheeb suab ntawd, ces nws txawm hais tias, Kuv xav noj rab ntawd na, koj sim muab rab ntawd los rau kuv soj. Thaum no ua rau yawg Paj Cawv lawv peb leeg ces yooj tag li. Thaum lawv pom hais tias tus kwv tij Hmoob nrad nws taw tes mus rau ntawm rab phom hais tias xav haus kab luam yeeb ntawd no, ces thaum no yawg Paj Cawv thiaj txawm txiav txiav muag rau yawg Paj Cawv ob tug kwv tij uas yog yawg Paj Cawv tus kwv thiab ib tug kwv tij uas nrog yawg Paj Cawv nkawd zaum ntawd. Ces tus kwv tij ntawd thiaj txawm mus nkaus hlo rab phom uas tus kwv tij Hmoob uas zaum sab nram qab cub nrad hais ntawd coj los txog ntua ces txawm muab cev kiag rau yawg Paj Cawv. Ces yawg Paj Cawv tseem muab taw ntua lub hauv phom mus rau nram tus kwv tij Hmoob ntawd ntag. Ces nws txawm muab kiag nws lub qhov ncauj los mus npuav kiag lub ntsis phom uas yog lub hauv phom ntawd. Ces yawg Paj Cawv txawm hais rau tus kwv tij Hmoob nrad hais tias, Kwv tij, koj npuav nram koj es kuv hlawv pem no tuaj na. Thaum no ces yawg Paj Cawv thiaj li nta loo rab phom ntawd, nyem tib teg nrov pag ua nws hav mas yeem lug. Tiam sis ua li cas ua nws ncho pa lug zoo nkaus cig kiag tib ntshua nplaim ntawd xwb. Tiam sis tus kwv tij Hmoob nram no phub vaj txham kiag ob suab xwb, ces nws txawm muab cov niag txhais yias uas yog cov niag txhais taw tsheb ti nti hauv qhov ncauj poob pij pauj los rau hauv av xwb ntag. Ces thaum no yawg Paj Cawv lawv peb leeg paub zoo lawm hais tias tus ntawm no yuav tsum tsis yog tib neeg li lawm, tus ntawm no yuav tsum yog ib tug dab uas nyob rau lub zoov ntawm no lawm xwb ntag. Vim rau qhov hais tias rho phom tua twb tsis ua li cas li lawm. Thaum no lawv cov tuaj ntawm no los yeej tsis muaj ib tug yuav muaj khawv koob muaj txuj dab tsi li. Thaum uas lawv tseem tab tom xav thiab yoob tag li ntawm no xwb, ces tus kwv tij Hmoob nram no nws twb rov qab hais kiag rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, cov kwv tij, nej kab luam yeeb no qab muaj ceeb thawm kawg li. Yog li ntawm no ho puas tshua lawm thiab, kuv xav haus ib kab ntxiv no es seb ho yuav qab npaum li cas no, zoo nkaus kab no yeej qab kawg lawm tiam sis mloog tsis tshua tau no. Uas yawg Paj Cawv lawv peb leeg hnov tau hais tias tus kwv tij Hmoob nram no tseem yuav taim ib kab haus ntxiv thiab, ces yawg Paj Cawv thiaj li ncaj qha mus lauj kiag nws rab phom mus ua ka ntev rau do los ntag. Ces nws txawm muab kiag lub qe ciab dov zog dhau rab kav phom Hmoob ntawd, ces nws txawm nqa kiag coj los txog ntua rau ntawd tus kwv tij Hmoob no ces nws txawm hais rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Ub, tshuav rab no lawm xwb, rab no mas qab tshaj plaws li, koj rua ncauj no koj npuav es kuv mam hlawv no no tuaj. Ces tus dab phim nyuj vais ntawm no nws thiaj li rua los nws lub qhov ncauj nyob rau sab nrad, npuav nkaus yav kav phom ntawm no ntag. Thaum no ces tus yawg Paj Ceeb no no rov qab nyem tib teg ua nws nrov poog rau xwb ces ua nws tus dab phim nyuj vais no nws thaub ncho dov kiag ib ntxees rau poog rau nrad ntag, sawv tsees los ncho ncho txham txham tau lub qe ciab thiab tau cov zias thaw tsheb los yog cov qe hlau uas lawv muab txiav tij vog tij vog ntawd los xwb. Ces nws nqa los txog pem no ua qab kawg li khawv no na. Ces tus kwv tij Hmoob los yog tus dab phim nyuj vais ntawm no, nws thiaj li txawm hais rau yawg Paj Cawv los hais tias, Ub, zaum no kuv haus nej cov tag lawm mas, nej sim haus kuv ob kab no seb ho qab li cas ne. Kuv kuj npaj tau ob kab tuaj no thiab tiag. Thaum no ces tus yawg dab phim nyuj vais no txawm cev tes kiag tom lub ntiag tsho, thau tau kiag ob tug luam yeeb uas yog ob tug luam yeeb qhwv ntawd los, ces nws tsuas muab hlawv tsuj tsuag hauv qhov cub, ncaim kiag ib leeg ib tug rau yawg Paj Cawv tus kwv thiab yawg Paj Cawv ib tug kwv tij uas nrog yawg Paj Cawv nkawd zaum ntawd ntag. Thaum lub sij hawm no nkawd tsis haus los tsis zoo, nkawd thiaj li tau muab twb kiag ntawm qhov ncauj, twb tsis nqus tiam sis twb kiag ntawm qhov ncauj xwb. Ua li cas hnov muab hauv siab ib teg ua nws nkawd ces zoo nkaus li yuav luag tsaus muag ntawd ntag, lub zog ces tag nrho rau lub sij hawm ntawd ntag. Thaum no ua cas tib ntsais muag xwb, tus txiv tsev uas sawv thiab zaum ntawm lawv lub qab cub ntawd cia li yaj ntshis tom sim loj ntawd lawm ntag. Thaum no ces yawg Paj Cawv thiab yawg Paj Cawv tus kwv nrog rau yawg Paj Cawv tus kwv tij ntawd, ob tug ntawm no ces txawm cia li mob hauv siab thiab huam leej huam ceem ntuav ntshav dev tam sim laj ntawd xwb. Twb tsis ntev li ntawd, li noj tag nrho ib pluag mov ntawd xwb ces yawg Paj Cawv tus kwv thiab yawg Paj Cawv ib tug kwv tij ntawd ces txoj sia tu nrho thiab tuag kiag tam sim laj ntawd lawm ntag. Vim thaum lub sij hawm uas tus dab phim nyuj vais ntawm no cev ob tug luam yeeb los rau nkawd ces tus dab phim nyuj vais ntawm no twb nyiag ua khawv koob txov nkawd thaum lub sij hawm no lawm. Ces nyob rau ntawm lawv, lawv tsis paub dab tsi ces nkawd thiaj tau txais ob tug luam yeeb no, ces nkawd thiaj li raug txov, thiab tus dab phim nyuj vais no thiaj tau muab nkawd ob tug no lauj hnyuv noj thaum lub caij nyoog no kiag ntag. Thaum no yawg Paj Cawv pom tau hais tias nws tus kwv thiab tus kwv tij no tau tuag thiab tas lub neej txoj sia lawm. Thaum no nws tsis peem tiag ces yuav kawg tuag, nws thiaj li ncaj qha mus tsa kiag ob tug uas pw pem no kom sawv los es lawv yuav khiav rov qab mus tsev. Thaum lub sij hawm nws khiav kiag los txog ntua pem ob tug pem no, nws thiaj li ncaj qha los rub thiab los tsa kiag ob tug pem no. Tiam sis ua li cas ob tug pem no ces lub cev ces twb muag loj muag lev lawm xwb, xyov nws twb tuag nws thaum twg lawm. Thaum no ces tsuas tshuav yawg Paj Cawv tib leeg lawm xwb. Yawg Paj Cawv ua tsis tau li cas, ces leej thiaj li khaws nkaus ib rab phom Hmoob ntawd thiab sia kiag ib rab riam, ces txawm muab tsuag tsuag ib co xyoob uas nyob ntawm ntawd coj los phua tsuag tsuag tau ib tes tsau, nws tseem muab ze kiag. Ces thaum lub sij hawm no ces cua ces nrov vij vij vwj vwj lawm xwb ntag. Ho zoo nkaus li tej xyoob tej ntoo uas nyob ib cheeb tsam ntawd ces dam vij vij vog vog xwb. Ces txawm hnov ib lub suab uas quaj zoo nkaus li cov maum npua qhuav ces quaj heev tsis heev nrov zeb cuag li leej twg yuav muab hnov caj pas quaj ntawd xwb ntag. Lub sij hawm no ces yawg Paj Cawv nws tsis tas xav dab tsi ntev thiab ntau ntag, nws yeej paub zoo hais tias txawm nyob los yeej kawg tuag xwb. Ces lam pheej txoj hmoo es mlaub khiav rov qab los mus seb ho puas yuav dim thiab puas yuav dhau. Ces nws thiaj li ze kiag nws tes tsau ntawd ncig ncaj thuav, taug kiag qub qab rov qab los mus tsev ntag. Lub suab phim nyuj vais no mas ua heev tshaj plaws li, raws nraim yawg Paj Cawv los mus li ntag. Yeej ua heev hlo, tiam sis tej zaum tus phim nyuj vais ntawm no nws tsis xav tos yawg Paj Cawv xwb, ces thiaj li tau tso yawg Paj Cawv dim rov qab los. Thaum lub sij hawm no ces yawg Paj Cawv thiaj tau rov qab los txog rau puag tom zos no. Ces yawg Paj Cawv txawm muab tej teeb meem ntawm no coj los piv qhia tag nrho rau lub zej zog, ces yawg Paj Cawv thiaj li tau tuaj mus rau pem uas Nyiaj Choo lawv lub tsev uas yog lawv tus tswv zos ntag. Ces thaum lub sij hawm no, tab tom tom thawj lub sij hawm uas Nyiaj Choo thiab Zoov Toog nkawd los nram teb los ntag, ces thaum nkawd los tshwm plaws xwb, ces yawg Paj Cawv twb zaum cawv vos ntawm qhov rooj, tab tom yuav sawv los mus tsev vim rau qhov nws twb tuaj ua ntej ntawd yam ntev loo no lawm. Ces nws thiaj tab tom yuav tias rov qab los mus nram tsev, es mam li txib neeg tuaj mus caum Nyiaj Choo thiab Zoov Toog nkawd nram teb. Tiam sis tom thawj Nyiaj Choo thiab Zoov Toog nkawd twb ho los txog rau ntawd lawm thiab. Ces thaum no xib hwb Nyiaj Choo thiaj li hais rau tus yawg Paj Cawv ntawm no hais tias, Ub kwv, koj tuaj los? Koj tuaj es ho muaj dab tsi? Thaum no yawg Paj Cawv thiaj txawm hais rau xib hwb Nyiaj Choo tias, Ub tswv zos, qhov kuv tuaj no mas yeej yog muaj xwm maj kuv thiaj li tuaj. Yog li ntawm no los hauv tsev no tso, muaj dab tsi los peb mam li tham. Thaum lub sij hawm uas lawv los mus rau hauv tsev no, ces yawg Paj Cawv txawm qhia tag nrho ib puas tsav yam uas tej teeb meem lawv mus ntsib tau hav zoov ntawd, ces ua rau yawg Paj Cawv tus kwv thiab peb tug kwv tij ntawd tau tag lub neej txoj sia rau tom lub hav zoov puag tod lawm. Thaum no ces xib hwb Nyiaj Choo los yog Nyiaj Choo uas yog lawv tus tswv zos ntawm no thiaj li hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, nej cov hluas ntawm no mas tsis txwm txiaj li, ua dab tsi los cas tsis tos kuv los tso, yuav ua mam li ua, qhua ua mam li mus, ua li cas nej los ua dog ua dig no thiaj li muaj tej teeb meem loj tag npaum li no? Choo thiaj txawm hais rau yawg Paj Cawv hais tias, Ub, tsam no zoo li no lawm ces kawg txib ob peb tug hluas es npaj hnub no ib hnub es tag kis es nej mam li mus saib cov cev tuag thiab mus saib cov kwv tij Hmoob tod seb lawv ho zoo li cas lawm xwb. Tej zaum raws li koj tham no xwb ces ntseeg tau lawm hais tias koj tus kwv thiab peb tug kwv tij ntawd lawv yuav tsum tsis dim li lawm, lawv ces yeej kawg tuag lawm xwb. Ces thaum no yawg Paj Cawv nws kuj tau rov qab los puag nram tsev no lawm. Ces Nyiaj Choo txawm tshaj tawm rau hauv lub zos no kom tau ob peb tug hluas tuaj pem no es yawg Nyiaj Choo yuav muaj lus txib lawm. Thaum no thiaj tuaj muaj li plaub tsib tug hluas uas yog cov yeej tsis yog hluas thiab yog laus taws uas nrab neeg ntawd lawm thiab ntag. Lawv thiaj txawm tuaj tsuag tsuag rau pem yawg Nyiaj Choo pem no, los yog xib hwb Nyiaj Choo lawv lub tsev. Ces xib hwb Nyiaj Choo thiaj li tau hais rau cov hluas ntawm no hais tias, Tag kis ces nej nrog tus yawg Paj Cawv ntawm no, nej sim mus rau puag tom lub hav zoov tod mus saib cov kwv tij Hmoob tod thiab mus saib txhua tsav txhua yam qhov tseeb seb yog mus li cas thiab los li cas tiag. Ua li cas nyob rau pas tas no yawg Paj Cawv nws tseem tuaj qhia rau kuv tias lawv mus caum ib tug nyuj qus, ces lawv txawm mus ntsib tej teeb meem ntawd ua rau yawg Paj Cawv tus kwv thiab peb tug kwv tij tau tag lub neej txoj sia rau puag nraum lub hav zoov dub nraud lawm. Es nej cov hluas ntawm no na, nyob rau hmo no nej mus tua tsuag kom tau ib leeg qho txhuv, npaj nej tej tshuaj phom Hmoob kib kom nkig nkuav, es nyob rau tag kis nej yuav mus saib seb txhua tsav txhua yam uas tus yawg Paj Cawv ntawm no nws hais seb yog mus li cas thiab los li cas tiag. Ces thaum no cov hluas no thiaj li tau teb rau Nyiaj Choo hais tias, Ua li ntawd tswv zos. Ces lawv thiaj li tau rov qab los vaj mus tsev los mus npaj txhua tsav txhua yam. Ces nyob rau hmo no, xib hwb Nyiaj Choo thiaj li hais rau Zoov Toog hais tias, Ob, me tub Zoov Toog, kuv xav hais tias yog cov hluas mus xwb ntshai tsam yeej tsis cuab xwb. Yog li ntawm no, koj twb yog tus uas muaj txuj muaj ci thiab kawm tau kuv tej khawv koob, yog li ntawd tag kis koj yuav tsum tau nrog cov hluas no es nej mus saib txhua tsav txhua yam nyob rau puag nraum lub hav zoov dub nraud, seb txhua tsav txhua yam uas tus yawg Paj Cawv ntawm no hais thiab tej teeb meem uas lawv mus ntsib no yog li cas mus li cas tiag. Ces lub sij hawm no Zoov Toog thiaj li hais rau xib hwb Nyiaj Choo tias, Ua li ntawd los mas xib hwb, cia rau tag kis kuv mam li npaj es kuv mam li nrog lawv mus seb tej teeb meem ntawm no nws yog mus li cas tiag. Ces nyob rau tag kis ntawd lawv txawm npaj tsuag tsuag tag nrho, ces lawv muaj li ntawd xya yim leej lawm ntag. Ces tus yawg Paj Cawv ntawm no rov qab coj loo lawv taug kev ncaj nraim raws kiag txoj lw uas lawv tuaj mus taug tus nyuj qus ntawm no, rov qab tuaj mus rau puag nraum lub hav zoov dub ntawm no, tuaj mus saib txhua tsav txhua yam thiab tuaj mus saib seb yog vim li cas tiag thiab lawv tuaj mus ntsib tej teeb meem ntawm no li cas. Txoj me dab neeg Zoov Toog ntu rau peb twb muab tham los ntev loo li ntawm no lawm, ces twb muab tso tseg li ntawm no, es peb mam li soj qab mloog seb ntu xya tom ntej no ntxiv, es seb Zoov Toog nws ho yuav coj cov kwv tij Hmoob ntawm no mus puas yuav txog chaw thiab ho puas yuav rov qab los txog vaj txog tsev, thiab tej teeb meem uas tus yawg Paj Cawv ntawm no lawv mus ntsib, seb Zoov Toog nws ho yuav mus daws zoo li cas, thiab lawv ho yuav mus ntsib tus dab phim nyuj vais ntawm no los yog tsis ntsib. Es yog li ntawm no mam li nyob zoo nej.